Ta wo hetelela wa 2025. Halleluya! Na swi twa ku se ni kona, na swi twa ku se ni kona. I tintswalo, i rirhandzu. Swo tala swi humelerile kwala ndleleni, mara hi hina lavawani namuntlha hi tintswalo, hi siva ra swo hi tintswalo Ta Xikwembu ti hi fikisela a hi matimba ya hina, a hi vutlhari bya hina, kambe i tintswalo ta Xikwembu. A ndzi ta tsakela ku bela Xikwembu mavoko. Maxaka ya mina, Xikwembu xi kahle. Amen. Xikwembu Xikwembu xi kahle ende Xikwembu xi lulamile. Xikwembu xi tele vunene, Xikwembu xi tele tintswalo, Xikwembu xa hi rhandza, Xikwembu xi na swa kahle hi vutomi bya mina n'wini. A hi vuli. A khensa vakokwana wa mina hinkwenu ka n'wina hi ku angarhela. Xikwembu xi mi endla hi tintswalo. Xikwembu xi kahle. Xi lulamile Xikwembu. Handle ka ku heta nkarhi, a hi pfuleni rito ra Xikwembu. Ta tsakela Xitsonga va hi hlayela tiphisalema. Tiphisalema timbirhi leti lavaka ku hlayiwa 23 na 103. 103 ta hlaya verse 1 and 2. 23 a hi hlayeni nyana hi ta yi tshika kwalaha ka sikisi. Lava mi hi hlayelaka Bibele la kaya ni kombela mi hi hlayela kumbe ku teka mayiki kumbe loko ku ri na mayiki yin'wana va mi nyiketa yona mi hi hlayela hi ta dyondza hi ta kota ku hatla hi tshunxeka. Mi yi hlaya kahle mi nga yi yimbeleli hi ku hatlisa yi hlayeni eh. Nhlokomhaka, Xikwembu i murisi wa hina. We Hosi, u murisi wanga, ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. U ndzi fikisa emadyelweni ya rihlaza, u ndzi yisa ematini layo tenga, u hlayisa moya wa mina. U All right, all right, all right. Tshama na mic mi nga vileli. Xitsonga xa khale i translations phela leti. Ku na swa kahle. Xitsonga xa khale swa yini ka Yehovha i murisi wa mina. Ehe. Ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. Ehe. U ndzi wisisa emadyelweni ya rihlaza. U ndzi fambisa ekusuhi na mati layo rhula. U hanyisa moya wa mina. Okay, tshikeni kwalaho. Tshikeni kwalaho. And then Tiphisalema futhi 103 1 verse 1 and 2. Tiphisalema 103 nhlokomhaka risimu ro tlangela tintswalo ta Xikwembu. Ndzi lava ku khensa Hosi Xikwembu ndzi vuyelela. Ndzi tlangela vito ra xona lero hlawuleka hi mbilu ya mina hinkwayo. Ina, ndzi lava ku khensa Hosi Xikwembu, mintirho ya xona leyinene ndza yi tsundzuka hinkwayo. Kwalano, Xikwembu lexi hanyaka, katekisa ku hlayiwa ka rito ra wena eka mixo wa siku ra namuntlha. Evitweni ra Yesu Kreste, amen. A hi beleni ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu mavoko. Hi lava ku ya langutisa timhaka leti ti vulavuriwaka hi Davhida. Timhaka leti hi ti hi ti hlayaka kumbe ti dyondzaka ka mixo wa siku ra namuntlha hinkwato ka tona ti vulavuriwa hi hosi Davhida. Davhida u ri, Jehovha i murisi wa mina. Amen. Pastor wa yi hleka. Ni hlekisa hi ku ri swa Xikwembu i swintshwa hi siku rin'wana na rin'wana. Sivara wa mina va mfundhisi lava nga hi siya a va kala ku vula timhaka ta ku ri ma byi vona vuswa vuswa bya ri vuswa dala mina mudyondzisi lava vanhu va yingisela va amukela mukhanselara lava vanhu va yingisela vuswa vuswa byi swekiwa siku rin'wana na rin'wana mara a wu dineki loko ya tafuleni se i landza xihafu halleluya mfundhisi ni varhangela va twa a wu dineki loko se fanele ku ya tafuleni vuswa byo byi swekiwa ku siku rin'wana na rin'wana mara loko se u fanele ku byi landza etafuleni va kuma tilama se ku lava ku dyiwa hayi swi va kahle na rito leri hi ri kumaka siku rin'wana na rin'wana loko hi fanele hi ri kuma a hi dineki hi langutela ku ya twa swilo swintshwa ka rona a ku Davhida Jehovha i murisi wa mina twana ni vutitshembi lebyi byi nga ka Davhida loko a vulavula na khensa mina a adjustele kahle mike u ri Jehovha i murisi wa mina munhu loyiwani u vulavula hi munhu loyi a nga n'wi vona a n'wi risa Hi munhu loyi a nga n'wi vona a n'wi hlulela. Hi munhu loyi a nga n'wi vona a n'wi nyika matimba ku tlula valala. Hi munhu loyi a nga n'wi vona a endla swilo hinkwaswo swa kahle evuton'wini bya yena. Se a swi vula a ku Jehovha i murisi wa mina. Ni nga ka ni nga pfumali nchumu. Haleluya. U ri ni nga ka ni nga pfumali nchumu. Swilo swa kahle leswi swi yaka aka vanhu van'wani na le ka mina swi kona hi mhaka ya ku ri Jehovha i murisi wa mina. U ni endla ku ri ni va kahle wa hanyisa moya wa mina moya wa mina wu na vutomi ku na vanhu lava va nga lahlekeriwa hi vutomi va ri karhi va hanya mi swi vona ku ri munhu wa hanya mara vutomi a nga na byona mara loyiwani u ri jehovha loyiwani wa ndzi hanyisa u hanyisa moya wa moya wa mina wu hanyile ni rhandza vatsonga loko hi pfuxelana hi ku ri mi hanyile ke mi tsakile ke swi endleka munhu a karhi a famba hi milenge ya yena mara ku ri na ti-problems leto tala le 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 ku ri na swilo leswo tala leswi swi nga n'wi vavisa munhu le ndzeni ka yena ku ri na swilo leswo tala swi nga ku n'wi dyeli munhu mara u le ku fambeni mara Davhida u ri moya wa mina Ku hanyisiwa hi Yehovha. A hi ku mavoko. Ku vona lava ni matheko lavaya ma twa swi kahle ku vona vanhu lava ku nga masiku hi nge se vonaka. Swilo leswiwani swi endle ndhuma leyikulukumba ngopfu ya ku ri wanuna loyiwani u tinyungubyisa hi Xikwembu xa yena. U bumabumela Xikwembu xa yena like nobody's business. Vanhu va tibumabumela timovha leti va fambaka hi tona. Vanhu va tibumabumela tiyindlu leti va tshamaka eka tona. Hi define vanhu eka nkarhi wa namuntlha hi swilo leswi va nga na swona. Haleluya! Haleluya! Hi define vanhu hi swilo leswi va nga na swona na timali leti va nga na tona. Mara wanuna hi loyiwani loyi a vulavulelaka Xikwembu lexi nga n'wi tota hi mafurha lexi n'wi nyikaka matimba lexi n'wi nyikaka vutomi. Amen. Loko ya ka 103 u ri moya wa moya wa mina se na ku vulavulela hansi ni kombela mi yingisa swinene u ri moya wanga khensa Yehovha haleluya kani ni ya ku Jehovha i murisi wa mina sweswo u ri moya wanga khensa Ni hinkwaswo leswi swi nga ka mina a swi khense vukulu bya vito ra yena. U nga rivali mintirho. Haleluya! U nga rivali mintirho ya yena leyi a ku endleleke yona. Ka ka mixo wa siku ra namuntlha la ku vulavula ku ri u nga rivali vunene. Nhlokomhaka ya hina leyi se ni nyika nhlokomhaka u nga rivali vunene. Haleluya! U nga rivali vunene lebyi Xikwembu xi ku endlelaka byona. Tsundzuka vunene, tsundzuka swa kahle leswi Xikwembu xi ku endlelaka swona wena evuton'wini bya wena. Tsundzuka tindhawu leti Xikwembu xi nga ku burisaka tona leti wena a wu fanele u nga bulanga eka tona. U nga rivali vunene, u nga rivali vunene, u nga rivali mintirho, u nga rivali swa kahle leswi Xikwembu xi ku endlelaka swona n'wana mhani. Hambi swi ta swi te yini, u nga rivali vunene, u nga rivali swa kahle leswi Xikwembu xi ku endlelaka swona. Sweswo swi ta endla ku ri Xikwembu xi ku tisela mikateko, xi engetela leswa kahle evuton'wini bya wena, xi swi vona ku i na mbilu ya ku khensa, xi swi vona ku ri wa swi kota ku khensa. Tanihi vanhu hi ndlula ka swilo swa ku hambanahambana. Nkarhi wun'wana hi ndlula ka swilo swa kahle, nkarhi wun'wana hi ndlula ka swilo swa ku tika. Mara Xikwembu xa hi kurisa. Mara Xikwembu xi tshama xi ri Xikwembu ene xi lulamile. Se a ku Davhida, Yehovha n'wini, loko mi ni vona ni ri hosi namuntlha. Haleluya! Loko mi ni vona ni ri hosi namuntlha, a hi vutlhari bya mina. Loko mi ni vona mi ti ba kahle ngopfu phela ka a yi appreciate yisani mahlweni sweswo loko mi ni vona ni ri hosi namuntlha kokwani mathebula i tintswalo ta xikwembu leti mi hlayisaka xikwembu xo mi rhandza xa mi rhandza swinene ngopfu swinene Eka hinkwenu laha hi nga kona hambi loko ni nga vulanga hi mavito. Mhani Maceke, mhani Jeki, Xikwembu xo mi rhandza. Ende a swi vi kona endzeni ka moya wa n'wina ku ri Xikwembu lexi ni lava ku xi khensa, ni lava ku xi tlangela, ni endla yini ni vuyelela. Haleluya! Ni loko ku xi khensa ni xi tlangela ni vuyelela. A no xi khensa kan'we ni tshika ni sukela. Ni lava ku xi khensa hi mfundhisi Mabasa ni vuyelela. Loko va ku ri number one ya xilo evuton'wini bya mina ku khensa Yehovha. Haleluya swi hi minenge hi tilolanyana ka ha ri mixo hi tilolanyana hi swi fila ku ri kona lava hi nga swi kotaka vakokwani hayi tshama na swikokwana mathekulu tshama na swikokwana wa mina na van'wani vakhegula loko ku ri na xilo lexi hi faneleke hi xi endla hi vuyelela number one i ku khensa Xikwembu haleluya Number 2 i ku khensa Xikwembu. Number 3 i ku khensa Xikwembu. Haleluya. Loko ku na nchumu lowu hi fanele wu endla hi ku enela i ku tshama hi karhi hi khensa Xikwembu. Mihleketo ya hina yi fanele yi swi tiva ku ku va hi pfukile. I tintswalo ta Xikwembu. Tshama hansi maxaka ya mina, a mi tlhela ku mi mi va kahle. Van'wana va ri va kuma mpfuxelelo loko va ya swilahlweni. Mi nga tlangi ngopfu ya. Van'wana va ri va kuma mpfuxelelo loko va ya eswilahlweni. Va ku na lava phela a va swi lava. ku yisa emahlweni na vutomi. Mani twani? A va swi lava ku hanya na vona. A va swi lavi ku va na swa kahle na vona. Kambe a swi kotekanga. Ende mina na n'wina a hi ngo va tlula kumbe a hi nga va tluli hi vunene. Mara i mhaka ya ku ri tintswalo ta Xikwembu kokwani ti le henhla ka n'wina. Haleluya! Tintswalo ta Xikwembu ti le henhla ka n'wina. Favor ya Xikwembu yi le henhla ka n'wina. Amen. Se hikokwalaho hi fanele hi ya khensa Xikwembu hi vuyelela. Loko ku na nchumu lowukulukumba lowu hi fanele wu endla i ku khensa Xikwembu. Loko ku na swin'wana futhi hi fanele swi anakanya i ku khensa Xikwembu. Bibele yi te hinkwaswo leswi swi nga ka mina a swi khense vukulukumba bya yena. Ka ha ri na vanhu lava va rhandzaka mali ku tlula Xikwembu. Amen. Ve le ku nyikweni va ka ha ri na vanhu lava rhandzaka mali ku tlula Xikwembu. Swi nga antswa munhu a hlongorisana na ku ri a kuma mali ku tlula ku tshineta vutomi bya yena eka Xikwembu. Maxaka ya mina ni nge se tshama ehansi eka mixo wa siku ra namuntlha ni te nhlokomhaka ya u nga rivali vunene lebyi Xikwembu xi mi endleleke byona. Loko ku na xilo lexi mi faneleke mi xi tiva evuton'wini bya n'wina i ku Xikwembu hi xona xi nga in charge, Xikwembu hi xona xi nga in control ya vutomi bya un'wana na un'wana. Ku nga humelela swilo swin'wana hi ku accident yi nga humelela munhu a sukile hi ri na yena a ri kahle a kha a tlangela a cinacina a endla swilo hinkwaswo accident ya teka vutomi bya munhu a hi mavabyi ntsena ma tekaka vutomi bya munhu ngopfungopfu masiku lama mo twa u ve i wile i lowa va n'wi tsutsumisela xibedhlele swi tsana a hi pfulekeni matihlo hi vona ku ri Xikwembu xi hi rhandza ku fika kwihi a hi timhaka ta matimba ya hina timhaka ta vutlhari bya hina a ho va smart emahlweni ka Xikwembu mara Xikwembu hi xona xi nga kahle eka hina va tshiwa wanuna loyi a nga miyeli a swi ka ku ri Jehovha i a vula ku xi khensa ni vuyelela ende a swi endla Davhida swoleswo a cina a dansa Davhida ngamiza yi tlhelaza yi ku ri hayi se mi hi khomisa tingana ma a kha a cina da a ku ni cinela Xikwembu ni cinela altari ya Jehovha maxaka ya mina lamo rhandzeka rito ra mixo wa siku ra namuntlha U nga rivali. Xa vumbirhi a yi ya khensa hi vuyelela. Haleluya. Mani twa kereke ne? A yi ya khensa hi vuyelela. Nge se teka mayiki ni nyiketa nandza wa hosi. Mo ni vula eka n'wina ku ri hi nga vulavula marito lamo talo hi teka tiawara leto talo mara mi nga kuma ku ri ka meseji walowo nkarhi wun'wana wu tekaka 2 hours ko va timhaka timbirhi or tinharhu leti hi nga fika hi kota ku khoma tona. Na mi rhandza hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Pastor Mabasa, take over. God bless. Haleluya. A hi beleni papa mavoko. A hi beleni pastor mavoko. Hi nga rivali mintirho leyinene vanhu. Haleluya. Ku na mintirho leyinene leyi Xikwembu xi nga hi endlela yona. Haleluya. Va ka hina Xikwembu xi hi tisele Yesu Kreste a ta tswariwa a vuriwa Emanuwele, Xikwembu xi na hina. I mintirho leyinene ya Xikwembu leyi nga endleriwa yona hi Xikwembu. Haleluya. Va ka hina sweswi hi le ku celebrate-eni ka ku tswariwa ka Yesu Kreste. Haleluya! Mara kambe loko va kha va chumayela hi mintirho leyinene leyi faneleke hi nga yi rivali, ku ta mhaka yin'we evuton'wini bya mina leyi nga tshama yi vuriwa hi Pawulo. Pawulo loko a ku ku na xihundla lexi a xi fihliwile, xi fihliwile vanhu va matiko na matiko, xihundla xa kona ku nga xihundla xa ku vula rito, xihundla xa kona ku nga lexi, Kreste u le ka n'wina. Haleluya! Va ka hina hi ri Vakreste eka nkarhi lowu nga ka wona hi celebrate vunene bya Xikwembu bya leswaku Kreste u le ka hina, Kreste u hanya ka hina, Kreste u famba na hina. Haleluya! I matimba lama Xikwembu xi nga hi nyika wona. Haleluya! Loko Yesu a hanya laha misaveni a fambafamba na vanhu halleluya kambe loko a file a tlhela a pfuka yesu kreste se u hanya ka hina hi moya lowo kwetsima halleluya that's why hi va vahluri hi ku hlurisisa halleluya se eka nhlikani wa namuntlha hi ya khensa vunene lebyiwani hi ya celebrate vunene lebyiwani leswaku kreste u le ka hina halleluya kreste u tswariwile kreste u hanya ka hina hi moya lowo kwetsima halleluya A hi sukeni hi yima hi ya hi ya tlangela hi ya khensa Xikwembu lexi hi nyikeke Yesu Kreste leswaku a hanya ka hina leswaku a tshama ka hina haleluya a hi beni mavoko hi celebrate vunene bya Xikwembu hi khensa vunene bya Xikwembu ha ku tlangela Yehovha wa mavandla ha ku tlangela hosi ya tihosi ha ku tlangela hosi ya ku lulama Kreste u akile ka hina. Yesu Yehovha i murisi wa hina, a hi pfumali nchumu. Yesu Kreste u hanyisa mimoya ya hina. Ha ku tlangela wena Hosi ya tihosi eka makhisimusi lama. Hi tlangela tintswalo ta wena, hi tlangela rirhandzu ra wena leri u hi endleleke rona Jehovha. Yehovha wa tintswalo ha khensa. Hi khensa tintswalo leti u ti tiseke eka hina. Vunene lebyi u hi endleleke byona evuton'wini bya hina, evuton'wini bya vana va hina, ku va hi ponisiwile Xikwembu ha ku tlangela, ha ku khensa. Ku va Yesu Kreste a tile a ta hi fela a tlhela a pfuka, ha ku tlangela, ha ku khensa. We thank you Lord, we thank you Jesus. Hi khensa vunene bya wena, hi khensa vunene bya wena, hi khensa vunene bya wena lebyi u hi endleleke byona Jehovha. Ha khensa Tatana Xikwembu xanga, ha khensa Yehovha wa tintswalo, ha khensa Yehovha wa ku lulama. We thank you for your grace, we thank you for your mercy. Ha khensa Tatana Xikwembu xanga, Xikwembu xa ku vonakala. Va beni hayi famba ku nga rivali vunene bya yena. Mi byela la nga ku nga rivali vunene bya yena. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Va ka hina a hi yeni hi khensa Xikwembu minkarhi hinkwayo. Va vulavula hi vunene bya Xikwembu na ku khensa Xikwembu. Xo sungula i ku khensa Xikwembu, xa vumbirhi i ku khensa Xikwembu, xa vunharhu i ku khensa Xikwembu. Sweswo swi hi komba ku munhu la khensaka Xikwembu ne hileswaku munhu loyi i tshembi Xikwembu ntsena a nga tshembanga xin'wana. Ende munhu a khensaka Xikwembu hi minkarhi hinkwayo, Xikwembu xa swi vona ku munhu loyi wa ni tshemba. Hambi ni nge se n'wi horisa mavabyi wa ni khensa, hambi ni nge se n'wi nyika leswiya na leswiya wa ni khensa. Xikwembu xi kota ku ku hlamula hi ku hatlisa hi ku wena wa tshemba. Haleluya! A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Loko ku lava va pfukangiki, loko va ha yimbelela u nga rivali mintirho leyinene leyi Yehovha a yi endleke, va ta va kha va ta hala mahlweni hi ta khongela na vona.